Мшыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи шьаҭанкыла аиҭарҿыцразы аусурақәа хацыркуп. Ақыҭанхамҩа аҿиара апрограммала имҩаԥгаз атендер инақәыршәаны анхацәа атрактор маҷқәеи еиуеиԥшым амыругақәеи рзыршеит. Очамчыра ақалақь 13 мҩа рыҟны иазгәаҭоуп акатран ашьҭаҵареи аӡҵәыҵ мҩангагақәа рыԥсахреи. 11-ҩык ааха роуит Украинатәи аԥрыга маҷқәа аиланхарҭа ҭыԥ адыга ҿыц иахьаҵанакуа икарыжьыз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны. Адыгеиа Ахада Мураҭ Кәымпилов иусуратә ныҟәара ааныжьны дхынҳәит ари аҭыԥ даҭааразы. Иара игәеиҭеит ааха зауз аҩнеихагыла, иара убас уи адгьыл ҵакыра аҭагылазаашьа. Анаҩс аилацәажәара мҩаԥигеит амчратә еиҿкаарақәеи аминистрцәа реилазаара алахәылацәеи, иара убас Тахтамукаитәи араион анапхгареи алархәны. Уи аҟны ирзааҭгылан ааха зауз ацхыраара рыҭареи, иҟалаз аԥхасҭа аԥыхреи рзы зегь раԥхьа инагӡатәу аусмҩаԥгатәқәа. Аҵыхәтәантәи адырраҭарақәа рыла иҟоуп аԥсҭбарақәагьы ари ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы. Ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәынҭқарратә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны 2025 шықәса рзы атендер мҩаԥган. Уи аҿы аиааира згаз аусҭкылара знапы алаку анхацәа атрактор маҷқәеи егьырҭ еиуеиԥшым амыругақәеи рзыршеит. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә арзаҳал алазҵаз анхацәа ахаҵгылара рыҭан. Убас 32 трактор маҷи 125 мотоблоки еиқәыршәаны анхацәа ирырҭеит. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Арахә ааӡара, ашәыра, уҭраҭых, аӡахәа уҳәа ахырхарҭа рацәала анхацәа рнапы злаку маҷым. Ақыҭанхамҩа аҿиара знапы алаку аҳәынҭқарра аҟынтәи ирзыҟаҵаз ацхыраара иабзоураны ирыҭаз атехника рылаԥш ахымгакәа иахәаԥшуеит. Аҵыхәтәанынӡагьы агәра ргом, уажәшьҭарнахыс рус аҿы ицхыраагӡахараны иҟоу атехника дара ишыртәу. Ирҳәоит ари апрограмма анхацәа рзы ишыцхыраагӡоу. Даараӡа ҳазыԥшын, акы еиԥшымкәа ҳаигәырӷьеит абри, абри ателефон ианысзас ишәырҭеит ҳәа, ажәҩан иахьзымцеит акәымзар, уаҳа ак сыгымхеит. Ари даара иҳахәоит, аԥхьагьы ашьҭахьгьы ахо, ҳа ҳахьынхо хәыҷык ҟәаԥара-ҿаԥара шәоуп. Аҟәарча аԥан, Тҟәарчал ақыҭа. Ари амбар иԥсуеит иара азыҳәаны, иҭабуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит абри ҳазҭаз, Анцәа иныҳәаат, абзиара Анцәа ирзыҟаиҵаат. Сара нхара исымоу арахә сымоуп ирацәаны, акәытқәа ауп, аласоит, авиоса илаҵаны исымоуп, иалаҟасҵоит, уи исыхәарцоуп изызгауа. Исыхәарцоуп. Избанзар, ҳаҟны хәыҷык иманшәалаӡам, ҳатракторқәа узыԥшызароуп ианаауа, зны ақәа ауеит, зны уабжьахар, акгьы узыҟаҵаӡамкәа уаанхеит. Ари иануҭаху иҟоумҵеи, иануҭаху уцеит, уааит. Ақыҭанхамҩа аҿиара аҳәаақәа ирҭагӡаны, хәышықәса иалагӡаны зхатәы ус змоу анхацәа имаҷымкәа ацхыраара рзыҟарҵахьеит. Иара уи зегьы хәыда-ԥсадоуп. Ҳтәыла анапхгара хықәкыс иамоуп уи ала анхаҩы ицхыраара, аусура игәы азыбылуа иҟаҵара, иҳәоит ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа. Атехника абра ижәбо 55 миллион рҟынӡа аԥара, нас абри ҵыԥхтәи апрограмма аҟынтәи иазоужьын абри атехника ахәҳара азыҳәан. Комиссиа иалнахыз ари ус ара арзаҳал иҩны ирмоуӡеит, рызегьы-зегьы абри ҳара, нас абаҳчақәа змоу, ацхыраара зҭаху абри атехника аҭахуп ҳәа ахьыҳаԥхьаӡаз, акомиссиа ахьрыԥхьаӡаз абарҭ роуз аҟынтәи ауп. Ари, нас ауаа маҷк хәыҷык абри ианырбалак, ирыхәаԥшралагьы, нас атехника ааргеит, ашара иаҿуп ҳәа ус акәӡам ишыҟоу, ари иадҵааларгьы иалахәымкәа ироуӡом. Апрограмма аус ауеижьҭеи имаҷҩым анхацәа ацхыраара ззыҟаҵо, зхы алазырхәырц зҭахугьы рацәоуп. Сынтәа апрограмма аҿиаразы аҳәынҭқарра аҟынтәи иазоужьыз аԥара ала ацхыраара амҽхак ҭбаахоит, иҳәоит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа. Ҳәарас иаҭахузеи, ари апрограмма иалахәхаз раасҭа хынтә-ԥшьынтә иаҳауп гәаҳәара змоу абри изы апрограмма алахәхара. Аха иазоужьу аԥара иазгәаҭан, нас заа иалазҵаз, нас иҭҵаау, нас иара апрограмма иақәшәо, нас ҳара абри акомиссиа ирыԥхьаӡоит, абри иаҳа ахархәара иоуеит аҳәынҭқарра аҟны абри аҭыԥантәи апродукциа аҟалара азыҳәан, аҭыԥантәи апродукциа аарыхра азыҳәан, абри иаҳа ахырхарҭа иоуеит ҳәа иԥхьаӡаз, абри иақәнагаз абри апроектқәа роуп, нас, имҩаԥысыз. Егьирахь, нас, изҭаху ақыҭанхамҩа аус зуа акырӡа иаҳа иаҳауп. Гурам Ӷәынџьиа дынхоит Кындыӷ ақыҭаҿы. Иара арахә ааӡара инапы алакуп. Урҭ акрырҿаҵаразы аҭәа аизгараан ихы иаирхәо атрактор иацраҳәо амаруга аҳәынҭқарра аҟынтәи изаахәан. Иахьа дгәырӷьаҵәа уи аҩныҟа игоит. Анхаҩы иҳәоит, унапы злоукуазаалакгьы ԥсыцқьала уус уазнеир шакәу, аҳәынҭқарра аҟынтәи адгылара анумоу еиҳау агәацԥыҳәара ыҟам ҳәа азгәеиҭоит. Ҳарҭ ақыҭаҿ ҳанхоит, анхамҩа насы, ҳарахә ҳара анхара азыҳәан аҭәархра, аҭәа ҳархуазар, егьа ҳархуазар, аҳәынҭқарра ацхыраара ҳанаҭеит, роторный косилка, аҭәа аҵәык аҵәага ҳәа иҟоуп, ворошилка ҳәа аҭәа еизгага ҳәа иҟоуп. Абри ҳгәы ҳамыргакәан, иманшәаланы адырра ҳарҭеит, шәааины ижәга ҳәан, абра ҳааины ҳгылоуп, иааины иҟоуп, аҷкәынцәа иааиуеит, иҳаман аҩныҟа ҳцоит, ҳдырманшәалеит аҳәынҭқарра, ирылшо ала зегьы ҳацхраауеит анхамҩа. Ақыҭауаа, қыҭааны унханы, утәаны, ашьшьы уҵатәаны ухы узныҟәгаӡом. Ақыҭаҿы иахьа урахә аныҟамла, укамбашь умоу, ужә умоу зҳәаз еиԥш, ианумоу, урҭгьы џьара акрылҵны, сеидру хьарақәак ҳауеит, ҳазхашәало, арахьгьы, агодахьгьы иаҳҭиуеит, ҳхы ҳахәоит, ухы умыхәар иахьа нхашьа ааӡам ақыҭа. Иҳәатәуп, иахьа ирызшаз атехника маҷ иахәҭоу зегь рыла ишеиқәыршәо. Анхаҩы даҽа маругак ациҵар иҭаххозар, уи иара ихатә харџьала инаигӡоит. Ирызшаз атехника маҷ аԥхьаҟа ахархәара шазухо азы ақыҭанхамҩа аминистрра иаԥҵаны иамоу акомиссиа агәаҭарақәа ирыхрыжьлоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Риҵа атактикатә ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥнагоит. Ажьырныҳәа 21 азы аиқәырхаратә усбарҭа аколонна Риҵаҟа амҩа иқәлеит. Асыԥса анлеиуа аамҭазы аҟәшақәа русеицуратә ԥышәа арҳареи аԥшааратә усурақәеи рымҩаԥгареи рзы аҽазыҟаҵарақәа ирылагоит. Урҭ ирыдыԥхьалоуп иара убас аӷба маҷқәа рзы аҳәынҭқарратә инспекциа аиқәырхаратә гәыԥи амедицинатә усбарҭеи. Асоциалтә ҳақәа рҿы аоппозициатә партиақәеи аиҿкаарақәеи иҟарҵаз аҳәамҭа ахҳәаа азылуит Аԥсны аҵара аминистр Хана Гәынԥҳа. Абри азы адырра ҟанаҵоит аминистрра асаит. Асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵыз еиуеиԥшым анҵамҭақәа инарықәыршәаны, ахҳәаа ҟасҵар сҭахын. Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистр аусура ахкқәа иреиуоуп аҵарадырра аҩаӡара ашьҭыхра. Шықәсы рацәала Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрраҿы намысцқьала ари аус иазааԥсон ауаа, иахьагьы усоуп ишыҟоу. Ҳара ҳҳәынҭқарра иахәо, ҳара ҳҿар рдырра, рҵара аизырҳаразы ицхыраагӡоу апроектқәа ҳара ҳрыдымгылозар, ҳарҿагылаӡом. Адунеи аҿы аԥхьагылара змоу арҵаратә методикақәа лыҵшәа бзиала ахархәара ахьрымоу, аҳәынҭқарратә бызшәеи амилаҭтә ааӡареи иахәҭоу аҩаӡара ахьамоу, иахьатәи аамҭа зегь рыла иақәшәо абжьаратә ҵараиурҭа ргылара аартра ҳҳәынҭқарраҿы ҳара ҳаҿагылаӡом. Ҳара ҳусура инақәыршәаны, ҳажәлар рымаҵураҿы иҳазцәырҵуа азҵаарақәа рынагӡараҿы зхы ацәызго, зхы иеигӡо аӡәгьы дыҟаӡам аҵара министрраҿы. Ҳара ҳусура аартуп, ҳусура аганахьала ицәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара еснагь ҳазыхиоуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭа ахирургиа аҟәшаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп. Араҟа шьаҭанкыла иԥсахуп афымцатә цәаҳәақәа, ӡыла еиқәыршәоуп, иқәыргылоуп арԥхагатә системақәа, иқәҵоуп адашьма ԥхақәа. Абарҭқәа инарҷыданы иаахәоуп амыруга ҷыдақәа, акабинетқәеи апалатақәеи ирыгу-ирыбзоу ҟаҵоуп, мыругала еиқәыршәоуп. Аҟәша аремонт азуразы араионтә абиуџьет аҟынтә 49 миллион мааҭ азоужьуп. Араҟа рымаҵ аур алшоит 60-ҩык рҟынӡа ачымазцәа. Ахәышәтәырҭа аҳақьым хада Индира Арсалиа излазгәалҭаз ала, русура арҭбаара ргәы иҭоуп, аха аҳақьымцәа рызхом. Убри азы ахәышәтәырҭа ахатә харџьала аспециалистцәа ҿарацәа Урыстәылатәи аҵараиурҭақәа рҿы иазыҟарҵалоит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны Очамчыра ақалақь иалсуа, Шьынқәба ихьӡ зху амҩаду аҟынтәи амшын ахь инаго амҩақәа 13 рыҟны иазгәаҭоуп акаҭран ашьҭаҵара. Арҭ аусурақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа араҟа ирыԥсахуеит аӡрыҵмҩангагақәеи аӡымҩангагатә цәаҳәақәеи. Арҭ аусурақәа зегьы мҩаԥысуеит Очамчыра ақалақь аҩныҵҟа амҩақәа рҭагылазаашьақәа реиӷьтәразы ишьақәырӷәӷәоу аплан аҳәаақәа ирҭагӡаны. Иазгәаҭатәуп арҭ аӡымҩангагақәа зегьы Асовет Еидгыла ахаан ишышьҭаҵаз. Дара акырџьара аӡы рыцәцо иалагахьан. Ақалақь ауааԥсыра ракәзар, ӡыла реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа маҷымкәа иҟан. Даара ицәгьан, аӡы ҳамаӡамызт, џьарантәи иааҳгон. Иахьала абыржәы шәызҿу, изҿу ҳауаажәлар, ҳаправительство иҭабуп идуӡӡан ҳәаны раҳҳәон. Ҳагәырӷьоит. Иааидкыланы араҟа ирыԥсахраны иҟоуп километрак иназынаԥшуа аӡымҩангагатә цәаҳәақәа. Аусурақәа мҩаԥысуеит араион абиуџьет ахарџьқәа рыла. Иҳәатәуп уажәтәи аамҭазы ақалақь ауааԥсыра уахгьы-ҽынгьы иааиԥмырҟьаӡакәа аӡы шроуа. Аӡымҩангагақәа анырыԥсахуа аамҭазгьы анхацәа ироуа аӡы ааныркылаӡом. Араион алшарала ҳаҿуп иахьа, аулицақәа аӡымҩангага трубақәа рышьҭаҵара. Иҳалшоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Уи аҭагылазаашьа ҳақалақь даара ахаҿыраҿ арԥшӡоит. Ибзиахоит, акатран ықәаҳҵар, избанда ҳара аибашьра ашьҭахь арҭ аулицақәа ишаҟаз убыс иҟоуп, иахьа ҳа ҳақәгәыӷуеит, ибзианы иҟаларц азыҳәаны иԥшӡахоит, зегь маншәалахоит, зегь бзиахоит. Араион ахадара ҳақәдыргәыӷит, абри зегьы ҳара ҳамчала ишҳалшо ала. Иааидкыланы ақалақьуаа ӡыла реиқәыршәаразы Очамчыра ишьҭаҵоуп 50 километра инарзынаԥшуа аихатәы ӡымҩангагақәа. Урҭ реиҳарак ирзыԥҵәаз аамҭа акыр шықәса раԥхьа иахьынҵәаз иахҟьаны лассы-лассы аӡы рыцәцоит. Иахьазы ақалақь аҩныҵҟа иԥсахуп 10 километрак рҟынӡа аӡымҩангагатә цәаҳәақәа. Етап-етапла аԥхьаҟа иазгәаҭоуп егьырҭ инхаз аӡымҩангагақәагьы рыԥсахра. 200 метра шьҭаҳҵахьеит, иаанхеит еиҭа 600-ҟа метра, егьырҭ аулицақәа абри амшын ахь ицо, Шьынқәба улица аҟынтәи амшын ахь ицо аулицақәа зегьы рҟны атруба ҿыцқәа шьҭаҳҵарц ус иҳаҳәоуп. Ари ашықәс акатран ықәырҵоит. Акатран ықәырҵаанӡа иаҭаху акоммуникациақәа зегь ҳаԥсахуеит, атруба, аӡымҩаԥгага, аканализациа, ара нас аливневкақәа иасуеит, убырҭ зегьы-зегьы март, апрельнӡа ҳара убырҭ аусурақәа ҳрылгоит. Акатрантә мҩа ашьҭаҵаразы иахәҭоу акоммуникациақәа ԥсахны иаздырхиараны иҟоу ақалақь мҩақәа 13 рҟынтәи фба рҟны аусурақәа хдыркәшахьеит. Егьырҭ иаанхаз амҩақәа рҿгьы ҳазҭоу ашықәсымш аԥымзанӡа аӡымҩангагақәа зегьы рыԥсахуеит. Анаҩс араҟа ишьҭаҵахоит иҿыцу акатрантә мҩа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет, аетнограф, аԥсуа алфавит аԥҵаҩы Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҭарҿыцразы атәыла ахада Бадра Гәынба идҵа инақәыршәаны аусурақәа хацыркуп. Аҩны ахыб инаркны жә-уадак ирыҵаркуа зегьы шьаҭанкыла иԥсаххоит. Ишдыру еиԥш, Дырмит Гәлиа иҩны амузеи алхуп. Араҟа аҭааҩцәа ирбар рылшоит арҿиаҩ ду ихиаирхәоз, инапы иҵижьхьаз, хыԥхьаӡара рацәала ишәҟәқәа, абызшәа аганахьала аус здиулоз, насгьы иара ифотосахьақәа. Иара убас адунеи аҿы еицырдыруа ауаа рыгәҭа дтәаны иҟаҵоу афотосахьақәа. Иахьазы амузеи аҩныҵҟа аусурақәа цоит арҿыцразы. Даара агәацԥыҳәара ҳаманы ҳалагеит. Уажәтәи аамҭа азыҳәан макьана нас ари ҩымш-хымш роуп иҵуа, аусзуҩцәа ҩналаны аимыхроуп изҿу макьана. Ҳара абри ареспубликатә милаҭ библиотекахьы иаҳгеит аекспонатқәа. шамахамзар зегьы, избан акәзар, иҵегьы инхақәаз, иҵегьы аиагара ҳаҿуп. Убри апроцесс ауп уажә ицо, аусуратә процесс. Ииашоуп, даара агәамгьы рацәаны изцу, аџьабаагьы змоу, аха агәыӷра ҳамоуп, нас урҭқәа зегьы-зегь рышьҭахь мышкызны ҳагәҭакы ҳахьӡап ҳәа. Ауадақәа ирықәу адашьма, аҭыӡқәа, аԥенџьырқәа, ашәқәа, аҭуан уҳәа зегь шьаҭанкыла ҳаамҭа иақәшәо еиԥш еиҭарҿыцхоит. Акапиталтә еиҭашьақәыргылара ари амузеи иамоуижьҭеи 51 шықәса ҵуеит, раԥхьаӡа ианаартыз 1974 шықәса рзы убасҟаноуп раԥхьаӡа ианаадыртыз. Уи ашьҭахь хәҭа-хәҭала нас џьара-џьара рҿыцрақәак ҟарҵон, ҳаргьы ҩышықәса раԥхьа актәи аихагылаҿы, афбатәи аекспозициатә зал аҿы аиҭарҿыцра ҟаҳҵеит, егьит, аха арҭ зегьы-зегьы нас хәҭа-хәҭала акәын ишыҟаз. Иахьатәи аамҭазы сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьатәи аиҳабырагьы, нас иара ахадагьы, избан акәзар, ари уаҳа хымԥада, уаҳа ԥсыхәа шамамыз зегьы еилыркаауан. Аусурақәа нарыгӡоит аҳәынҭқарратә еилахәыра Аԥсны аргылара иатәу аҟәша аусзуҩцәа. Амузеи ахыбра аиҭарҿыцразы иарбан усмҩаԥгатәқәоу рҿаԥхьа иқәгылоу атәы ҳзеиҭарҳәеит аилахәыра Аԥсны аргылара ахаҭарнакцәа. Аремонт аҟны ара акапиталтә ремонт аҭахуп. Уаанӡатәи ус иҟаҳҵоз аремонтқәа рыла иауӡом ара. Ара иԥсахтәуп актәи аетаж аҟны аполқәа, астенкақәа, аҭӡамцқәа зегьы иҟоу аштукатуркақәа рымхны ҿыц иҟаҵатәуп, мамзар арҭ зегьы ижәхьеит. Иҟарҵеижьҭеи аремонт амбаӡацызт ари аҩнуҵҟа апомещениақәа рҟны. Ашәқәа иара иҟоу, иара инапала иҟаиҵаз, Гәлиа анхара ҳарахь данааиуаз ишәқәа иҿарҵаз, урҭ ҳакьысыр руӡом. Излауала ишьақәыргыланы иҟаҳҵар ҳҭахуп. Ари ауадақәа ҳәа ҳазҿу ари мемориалтә ҩнуп. Ара аекспозициатә залқәа фба ҳаман. Абарҭ аекспозициатә залқәа зегьы аанхоит, ҳәарада, аха уи анаҩсгьы гәҭакыс иҳамоуп, нас уи уажәыҵәҟьа сақәыӷәӷәаны аҳәара сылшаӡом, избан акәзар, иҟалоит иаҳзыҟаҵоз еиԥшрахо еиԥш, аха абри аҩнаҿы ауаа ҩнан, ишыжәдыруа еиԥш. Убри иара 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәаны, 71, 76 шықәса рзы убри аҩыза рыдкылан ақәҵарақәа, абра егьырҭ ауаа, абри амузеи, нас, амузеи хаанӡа Дырмит Гәлиа иҩнамыз, иара иитәымыз ауадақәа рҿы иҩну ауаа, нас, ианынрыжьуа арҭ ауадақәа, убри амузеи иадырҵо. Ахыбра ҩеихагылак амоуп, аҩныҵҟатәи амардуан аҩбатәи аихагылахь унанагоит, иааидкылан аауадак ыҟоуп, аҩны ахыбра ажәхьеит, аӡы кылсуеит, иԥсахымзар ада ԥсыхәа ыҟаӡам. Амузеи адәахьтәи ахаҿра акәзар, иара убригьы рҿыцтәуп. Ара иҷыдоу аспециалистцәагьы ҳаарыԥхьароуп, мамзар арҭ ашәқәеи аԥенџьырқәеи ҳара ара дара иҟақәаз уаанӡа иамаз ашьақәыргылара рзыҳәаны аспециалистцәа ара иаҳҭахуп аҭыԥантәи иҟазҵақәо. Егьи ҿыц иҟаҳҵогьы урҭгьы ахаз аспециалистцәа рҭахуп. Егьыс аҩнуҵҟатәи аремонт иҟаҳҵо ашьыхрақәа, ашәрақәа, стяж, шпаклиовкақәа, урҭ зегьы, нас, ҳара аҭыԥантәи аусуцәа ҳамоуп, урҭ ааҳгоит, иаҳзымхар, нас иҵегь иацҳҵоит. Дырмит Гәлиа иҭаацәа ирызку аекспозициатә зал аартра. Избан акәзар, Дырмит Гәлиа иаргьы нас дзеиԥшраз жәдыруеит, аха Дырмит Гәлиа ихшарагьы, имаҭацәагьы уҳәа рызегьы зхаҭара ӷәӷәоу ауаауп. Убри аҟнытә иҷкәын Гьаргь Гәлиа иекспозициатә зал егьи уҳәа убыс еиԥш иҟоу азалк аартра, насгьы абри актә зал иацҵаны ацәыргақәҵатә, аамҭалатәи ацәыргақәҵатә зал ҳзыҟаҵозар ҳәа убасгьы агәыӷра ҳамоуп. Акультура аминистрра аҿынтә иҳамоу адыррала, араҟа Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа илитературатә мемориалтә музеи иагу-иабзоу арҽеиразы лымкаала ҿҳәарак азгәаҭаӡам. Аусурақәа зегьы анхыркәшахалак ашьҭахь, ауаажәларра адыԥхьалан аартра азгәаҭоуп. Алхас Ԥсардиа, Данил Ханагәа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи афизика-техникатә институт аиҳабы Анатоли Марколиа ииубилеи инамаданы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аилатәара мҩаԥысит. Аԥсуа ҭҵаарадырраҿы иҟоуп ауаа хьӡырҳәагақәа. Урҭ дыруаӡәкуп Анатоли Марколиа, иҳәеит атәыла аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иара инаҵшьны иазгәеиҭеит аҵарауаҩ аҭҵаарадырраҿы илагала ашәышықәса ишҭамҵо. Анатоли Марколиа иԥышәа акы иузадкылом, уи, хымԥада, аҿар ирымадатәуп ҳәа азгәеиҭеит аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар. Аԥсны зҽаԥсазтәыз абҩарҵәыреи аспорти русзуҩ, анапылампыл азы амилаҭтә категориа аӡбаҩ Олег Лакрба 85 шықәса ихыҵит. 1968 шықәсазы анапылампыл азы ахацәа ркомандақәа рзыҟаҵаҩыз аусура далагеит. Анаҩс аҳәса рнапылампыл ахь диасит, 2001 шықәсанӡа аҭыԥҳацәа мацара ракәын иазыҟаиҵоз. Олег Лакрба иқәра акыр ишнеихьоугьы, иахьа уажәраанӡагьы аҿар азыҟаиҵоит. Ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спорт школ аҿы имҩаԥган азыҟаҵаҩ ииубилеи иазкыз анапылампылтә хәмарра. Аԥсны анапылампыл алегенда Олег Лакрба изку инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит иааиуа ахәаша адырраҭара «Аспорт адунеи» аҭыжьымҭаҿы. Аԥсҭазаара аҿиара азыҳәаны даараӡа аџьабаа дуӡӡа ибахьеит. Асовет мчра анааз инаркны, ҳаԥсуара, аԥсуа жәлар усҟаны уиаҟара ҳамчхомызт, аха ишыҟазаалакгьы аԥсуа жәлар рыӡбахә рҳәартә еиԥш, абас еиԥш аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Ихьӡ адунеи зегьы ахыҵәахьан, зегьы иреиӷьу аспортсмен ҳәа, иахьа уажәраанӡагьы абас еиԥш дааиуеит. Убри анаҩсангьы аибашьра дуӡӡа анаҟала, аибашьрагь далахәын, ихы дамеигӡаӡеит. Ажәлар зегьы ахьааз раԥхьа дгылан, аӷа диҿагылан. Аха дызҿыз изанааҭ камыжькәа аибашьра ашьҭахьгьы, иахьа уажәраанӡа абас еиԥш дааиуеит. Аҿар напылампыл асра аганахьала ирылаз рыбаҩ ҵәыра абас еиԥш аԥхьаҟа иацҵо иааигон. Даараӡа ҳиқәгәыӷуеит иҵегьы аԥхьаҟа иациҵартә еиԥш. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Ажьырныҳәа 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Ашьхарахь уахынла асы леир алшоит. Ҽынла 5-10 градус иԥхарроуп, уахынла градуск аҿынӡа иҵаауеит. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.